Nyabis mator abdi dâ' para ajunan sè kaator, èator sareng kalènèngan. Dâri sakanca indah famili. Lèbât èsson ghetar 2000. Pangapora kaulâ dâ' Persatuan Serigala nyamana. Rowa, rowa anto ayana nanda sè akarjhâ toto' mamana nanda. Halu anto. Ayananda jhughân mamananda sè sabisan asarengngan Aya Nur Aziza, Mama Nur Aziza, ghi' ka'dinto Hosni, Nyonya Buniatun. Anto. Kong-langkong toto' abisan sènga' jhâ' sampè' kennèng adu orèng anto. Saè jhughân kaulâ dâ' sè seppo, sè molja èbhu anto buku iman. Bilâ ka amal Bapa' Iskandar, Bu Mahdiya, Bu Iskandar sè seppo. Napa polè Ka' Yusuf sè kaator indah famili. Atas nama grup Serigala, pimpinanna mona ma Pangèran Katon, Pangèran Katon. Bengkel ketua tantona Saneru Semut Merah, Semut Merah. Saè jhughân ta' katinggalan, panèka'an bâdâ maskè Pangèran Gondrong. Ho, Pak Enor jhughân ta' katinggalan, bâdâ Atmuni. Sè èkoca' Serigala bâdâ Risno Sadar Pèngèran. Alhamdulillah, Risno sè sadar pèkkèran nèko. Ter ètolossaghiyâ sadar, ca'na sè pa' kalèbun asik. Èngghi jhughân kaator dâ' Marhasan sè bunter, ma' bunter Marhasan kana. Akarjâ'â padâ, akarjâ'â padâ madâtengnga Indah Family sarengngan Risno Marhasan. Saè jhughân Sahna, Dila Sahna Aziz. Kong-langkong bâdâ Sahwari, ayana Risma, tantoèpon sè akarjâ'â jhughân tangghâl 17 nèka karjâ'âna bulân 8 mangkèn. Sè èkoca' ghânèka ayana Risma. Dila Rahmat Pak Dayat jhughân akarjâ'â dâri Serigala. Rahmat Pak Dayat sè alos wa' bulân 9 tangghâl 23. Saè jhughân Panèka bâdâ sè kaator, ta' narè sè talampang. Panèka anta' kadhi ghâlâ'ân. Tangghâl 17-a bâri' bulân 8 nèka karjâna. Jhumasra jhughân ta' katèngghâlân nèka sè ta' rajâ ghuli. Dila iyân sè rajâ bhâkaran. Wa' mèskèyè panèka padâ lo-polo. Arès jhughân saporana ta' bisa apolong, ta' bisa abhungaè mon karjâna ènto. Anapa nyamana Arès? Karna Arès èngghi ka'dinto kabâdâ'ân sibuk, ta' bisa nyampornaè èlabâ nèso èngghi ta' napa. Saè jhughân bhâdhân kaulâ kaator dâ' putri-putri serigala, èantaraèpon pimpinan Kèrowa bâdâ Nyonya Mihani, pimpinanna putri serigala, putri-putri serigala sè sabbhâr narèma. Mihani tanto katowana bâdâ jhughân wa' Sahtiyani. Dila Sahtiyani mamana Robita, kong-langkong mamana Nopal. Dila mamana Risman ghânèka sè cellep atè. Napa polè mamana Dedi. Sè èkoca' mamana Dedi. Sè seribu pèkkèran, Mama Firdausi jhughân ta' katèngghâlân, Mama Fajar, Mama Siti, Mama Yeni jhughân Mama Rianto, Mama Firdan kong-langkong, Mama Nur Asana. Saè jhughân Mama Dayat ta' katèngghâlân sè akarjâ'â tangghâl 23 bulân 9 kong-langkong bâdâ Mama Romlah, Mama Komaria, Mama Inna, saè jhughân Mama Watus, Mama Ida ta' katèngghâlân. Mama Fauzi jhughân Mama Budi. Sè dâri Angèn Topan jhughân bâdâ Mama Fida. Halo, jhughân. Serigala Persatuan, èngghi ka'dinto. Monahma Pangèran Katon. Mihani sè sabbhâr narèmaè wa'. Ènto ayananna sè akarjâ, toto towan romana. Sè sabisan asarengngan Husni ayana Nur Aziza. Buniatun Mama Nur Aziza. Padâteng Indah Family, atas panggung Pancasona. Saè jhughân Ason Getar 2000. Syuting. Wa' syutingnga. Wa' syutingnga. Pendawa rèko. Duh, anèko. Kaatora yâ, yâ, si Raja Bau. Matoro' ata' patè jeng-jeng. Adu ngèrèng palerressaghi karjâna ènto ayana Nanda. Palerres du pasèra mon ta' tan-tarètan tor lo-bâlâ. Para seppo jhughân anom sè malerres. Ka' Pusaka. Sadhâjâ ngèrèng palerressaghi. Sadhâjâ tamoy kaulâ sènga' palongbhâghi. Ta' langkong jhâ' panèspa'an. Bâdâ Osman jhughân ayana Reta. Halo jhughân. Usman ayana Rita.